Сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах пулаҫҫӗ. Кӗр мӑнтӑрӗпе чӑваш хресченӗ кӗрекене ларать. Шупашкарта ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхи пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханакансем ҫивӗч ыйтусене татса пама депутатсемпе министрсене йыхравларӗҫ. Чӑваш Енре хавшак ачасем валли ятарлӑ садиксем уҫнине Раҫҫей шайӗнчех ырлаҫҫӗ. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Тыр-пул тухӑҫӗ 30% ытла ӳснӗ. Хресченшӗн ку пӗртте ҫӑмӑл пулман паллах. Пирӗн тӑрӑх ҫӗр ӗҫӗшӗн теветкеллӗ регион шутланать. Паян республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне уявланӑ май малашлӑх пирки те калаҫрӗҫ. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр-пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та. Михаил Игнатьев та уявпа саламланӑ май ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Теплицӑсем тата пахча ҫимӗҫ управӗсем тӑвас енӗпе республика проекчӗсем федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 30 000 тонна тавар валли 20 ҫӗнӗ объект тума палӑртнӑ. Ҫакӑ ҫӗрулмине ҫуркуннеччен упраса хаклӑрах хакпа сутма май парать. Шӑпах иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсем юлашки вӑхӑтра чакнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енӗн ҫӗрулми ҫитӗнтерес енӗпе малашне те хастар пулмалла терӗ. Ҫуркунне республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ пулчӗ. Анчах технологие пӑхӑнса ӗҫлекенсем, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тӑвакансем пысӑк тухӑҫ илме пултарнӑ. Типӗ пулнӑ пулсассӑн та ӗнтӗ эпир кӑнтӑр районӗнчисем кӑҫалхи ҫул начар урожай илтӗмӗр тесе каламалла мар тесшӗн. Ҫумӑрӗ чӑнах та ҫуса памарӗ, но ҫуса памарӗ пулсан та среднем вӑтам эпир хамӑр хуҫалӑхпа 30 центнер таран тӗш-тырӑ туса илме пултартӑмӑр. Кӗркунне вара республикӑн ҫурҫӗр районӗсен умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Юпа уйӑхӗнче кӗтмен-туман ҫӗртен шӑнтса лартрӗ. Ҫак кӗтменлӗхе ҫутӑ пралукӗсем те чӑтаймарӗҫ. Пӗтӗм район кӑҫал кӗрхисем нумай акса хӑварнӑ. Пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче 7000 ытла кӗрхи культурӑсем акнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, вот предварительно хирсем пӑхса ҫӳренӗ тӑрӑх, кӗрхи культурӑсем аманмалла мар тесе шутлатпӑр, пока аманман. Кӗрхи культурӑсене вара кӑҫал 90 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Тӗшӗлӗх куккурус ҫитӗнтересси те юлашки ҫулсенче вӑй илсе пырать. Кӑҫалхи лаптӑк 5000 ытла гектар. Ҫакӑ хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессинчен выльӑх-чӗрлӗх тытасси патне куҫнипе ҫыхӑннӑ. Сӗт-какай ытларах тупӑш кӳрет. Хамӑра апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, пирӗн тӑрӑхра ҫусӑр сыр, сӗт е ытти юр-вар ҫукпа пӗрех. Эппин ҫак пушӑ ҫӳлӗке ыттисем йышӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн патра туса кӑларакан продукци таса, пахалӑхлӑ. Пирӗн ӑна кӑтартма та вӗренмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум ӗҫ-хӗлне хастар ҫутатнӑ журналистсене паян правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Правительство ҫурчӗн ларусен пӳлӗмӗнче паян калем ӑстисем, тележурналистсем, операторсем тата фотокорреспондентсем самай пухӑннӑ. Вӗсем пурте иртнӗ форум ӗҫ-хӗлне ҫутатма хутшӑннӑ. Паян хастарсене чыслама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата министрсем килсе ҫитнӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрсен ӗҫченӗсем яланах республикӑри чи интереслӗ хыпарсем пирки кӗске вӑхӑт хушшинче паллаштарса ӗлкӗреҫҫӗ, пурнӑҫпа тан утса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форумра та хастарсем хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Ҫавӑншӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пултаруллисене тав сӑмахӗ тата ятарлӑ наградӑпа ылтӑн сехетпе чысларӗ. Телейлисен хушшинче пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани корреспонденчӗ Дмитрий Ковалев та пулчӗ. Алла ҫыхмалли сехетсем вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсене питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен вӗсен яланах кирлӗ ҫӗре вӑхӑтлӑ ҫитмелле тата ҫав самантрах эфир уҫлӑхне тин пиҫсе ҫитнӗ информацине сармалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов. Чӑваш чӗлхин орфографийӗпе пунктуацийӗ пирки пуҫарнӑ калаҫӑвӑн хӗрӳлӗхӗ ҫав-ҫавах чакмасть-ха. Кивӗ правилӑсене каялла тавӑрассишӗн ҫунакансем те, ҫӗннинех ҫул парассишӗн тӑрӑшакансем те парӑнма шутламаҫҫӗ. Чӗлхе пӗлӗвӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма Патшалӑх Канашӗ общественноҫа наци библиотекине ҫавра сӗтеле пуҫтарчӗ. Канашлӑва чӑваш чӗлхи шӑпи пирки шутлакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, наци конгресӗн, культура министерствин ертӳҫисем, вӗрентекенсем, интеллигенци. Республика хӑйӗнчен халӑх культурине, унӑн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрас, аталантарас тӗллевпе сахал мар тӑвать тесе йышӑнмаллах. Халӗ те чӗлхе ыйтӑвӗ сиксе тухсан туххӑмрах тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма пикенчӗ. Вӗрентӗвӗн федераци стандарчӗн ҫӗнӗ йӗркипе шкулта эрнере 5 кун вӗренмелле пулнӑран чӑваш. чӗлхи урокӗсен шучӗ чакас хӑрушлӑх сиксе тухнӑ. Унашкалли хӑш-пӗр районсенче пулнӑ та. Республикӑн вӗрентӳ министерстви ку ыйтӑва йӗркелех татса панӑ. Йӗркелех пулмалла терӗҫ. Федераллӑ стандартсемпе пуҫнӑ май пиллӗкмӗш класра чӑваш чӗлхине вӗренесси базовый компонент тепӗр тӗп компонента кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та хальхи паянхи кун шкулсем пилӗк куна куҫнӑ чухне чӑваш чӗлхине сехетне ҫӗклетеҫҫӗ пулсан пӗр сехет малашлӑхӗ кун пек сехете ҫӗклетме майсем пулмаҫҫӗ. Вӗсен чӑваш чӗлхине мӗн чул вӗрентнӗ, ҫав чул вӗрентмеллех пулать. Пӗтӗмӗшле калатпӑр ӗнтӗ, пӗтӗм объемӗ, пӗтӗм сехечӗ пиллӗкмӗш класра тӗслӗхрен мӗн чул пулнӑ, ҫавӑн пекех юлать, ҫав шутра чӑваш чӗлхине чакармасӑр. Чи малтан ҫавна каласшӑн. Анчах паянхи кун 20 шкул каларӗ, ӗнтӗ кунта Петр Степанович каларӗ, куҫнӑ май чӑваш чӗлхи сехечӗ пӗчӗкленни пире те хумхантарать, эпир ҫыру ятӑмӑр кашни района, кашни шкула кун пек тӗслӗхсем пулмалла мар тесе. Чӑваш чӗлхин орфографийӗпе пунктуацин кивӗ правилисене каялла тавӑрас шухӑшлӑ ӑсчахсемпе пуҫарулӑх ушкӑнӗн хӑтланкаларӑшӗсене республикӑри шкулсенче ӗҫлекенсем уҫҫӑнах сивлеҫҫӗ. Унта пирӗн хальхи вӑхӑтра чӑваш орфографине каялла тавӑрасси пирки питӗ ҫивӗччӗн хӑшӗ-пӗрисем кӑкӑр ҫапсах кӑшкӑракансем пур. Вот ман шухӑш, эп шкулта 25 ҫул ӗҫленӗ майӑн ҫакна калас килет ман. Пирӗн халь ҫак 20 ҫул хушшинче икӗ ӑру вӗренсе тухрӗ. Ҫак правилӑсемпе ҫӗнӗрен чуна хывса, ӑша хывса икӗ ӑру вӗренсе тухрӗҫ. Халӗ вӗсен ачисем шкула килеҫҫӗ вӗренмешкӗн. Ҫав правилӑсемпех вӗренеҫҫӗ. Унтанпа мӗн улшӑнчӗ? Пач та нимӗн те улшӑнман. Вот халь ҫак ыйту халь тата тепӗр япалана ҫуратать. Кӗнекесене пичетлесе кӑларнӑ. Ҫав кӗнекесене халь каллех тата тепӗр хут пичетлесе кӑларас пулсассӑн мӗн чухлӗ тӑкак кирлӗ. Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ ытла пустуй тӑккаланать. Ҫав укҫа-тенкӗне сая яраччен пирӗн ведь урӑх ыйтупа калаҫмалла. Чӑваш наци шкулӗсем халь пирӗн вырӑсланса пыраҫҫӗ. Эпир халь хула шкулӗсенче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенчи вӗрентекенсем пирки, вӗренекенсем пирки каламастпӑр. Унта вырӑсланнӑ чӑваш ачисене халь чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн халь ведь чӑн чӑваш шкулӗнчи ачасем пач та чӑвашла пӗлмен ачасем нумайланса каяҫҫӗ. Ҫавӑн ҫинчен ыйту хускатмалла, пӗтӗм вӑя ҫавӑнта ярасси ҫинчен калаҫмалла. Ача садӗнчен пуҫламалла вӗрентессине. Халь пирӗн пӗрремӗш класа 20 ачаран виҫӗ ача чӑвашла пӗлекенсем килеҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн чӑваш наци программипе малла мӗнле каймалла? Ак пирӗн мӗнле ыйту тухса тӑрать. Ҫакӑн пирки шухӑшламалла, ҫак ыйтӑва мӗнле татса парасси ҫинчен калаҫмалла пирӗн. Канашлӑва хутшӑнакансем чӑваш орфографийӗпе пунктуацин ҫивӗч ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма ҫитес ҫул татах ҫавнашкал ҫавра сӗтелсем, наука-практика конференцисем йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхи урокӗсен шутне чакарма юраманни пирки хытарсах каларӗҫ. Тӗп хуламӑрта кондукторсем, поварсем, ҫӗвӗҫсем тата водительсем ҫитмеҫҫӗ иккен. Вӗсем валли ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра вакансисем те ҫителӗклех. Ҫавӑн пекех картишпе ҫурт-йӗре тасатакансем, штукатур-малярсемпе сутуҫӑсем, бетон хуракансем, водительсем, грузчиксем тата производствӑпа служба пӳлӗмӗсене тирпейлекенсем кирлӗ. Чӑваш Енре ача-пӑча сачӗн воспитателӗсемпе тухтӑрсем те ӗҫсӗр юлмӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫакна та палӑртмалла, пирӗн республикӑри экономистсем, бухгалтерсем, юрисконсультсем пачах та кирлӗ мар, вӗсем валли ӗҫ вырӑнӗсем ҫукрах. Тӗрӗслӗхшӗн тӑрӑшакан граждансен тата патшалӑх прависемпе саккунлӑ интересӗсене хӳтӗлекен суд приставӗсен служби чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ӑна йӗркеленӗренпе 149 ҫул ҫитет. Чӑваш Енре те ҫак уява чаплӑ лару-тӑрура ирттерчӗҫ. Ӗҫ укҫипе вӑхӑтра татӑлайман хуҫалӑхсем, налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, теприсем вара алимент тӳлессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗрисем килӗнче питӗрӗнсе лараҫҫӗ, теприсем вара намӑс сӑмахӑшне путарма та именмеҫҫӗ. Алӑ ҫӗклекенсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Кунашкал парӑмҫӑсемпе ӗҫлеме вара пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ӗҫре чӑнах та йывӑрлӑхсем питӗ нумай. Ҫынсем пит пире хирӗҫ каймаҫҫӗ. Нумайӑшӗн тӳлеме укҫа та ҫук та пуль, умӗкки те пулать. Анчах та пӗтӗм йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрех ӗҫлемелле. Пирӗн ҫинче структура членӗсене пурнӑҫламалла. Пӗтӗм преступсене уяв ячӗпе саламлас тетӗп. Пурин те ӑнӑҫлӑх пултӑр, чӑтӑмлӑх, вӗсене ҫемьесенче ӑнланччӑр. Уяв ячӗпе пурне те. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра пӳтсӗрсенчен 3 миллиард тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫиччӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарса парӑмҫӑсене явап тыттарнӑ. Ҫак йывӑр та яваплӑ службӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастарсене паян Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Российской Федерации. Пирӗн ӗҫ ку судебный приставсен ӗҫӗ, конечно, вӑл питӗ мӗнле каламалла япӑхрах каласан пархатарлӑ ӗҫ мар темелле. Мӗншӗн тесен кашни кун ҫынпа вӑрҫас пулать. Долга тавӑрса паракан ҫын вӑл тавӑрса парасшӑн мар. Никам та хӑйӗн кӗсйинчен укҫине ахаль кӑларса парасшӑн мар. А судебный приставсен ку укҫине шыраса илес пулать те-ха тата ҫийӗнчен исполнительский сбор шыраса илес пулать. И ҫынсем вӑрҫӑллӑ ӗҫ темелле. Ну, ҫакӑнта килекен ҫамрӑксене паянхи кун уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламласшӑн, ӗҫре ҫитӗнӳсем тума сунасшӑн. Вӑтанса хӑраса тӑмалла мар кунта ӗҫлеме килме. Мӗншӗн тесен пирӗн коллектив питӗ пуян, питӗ тӑнлӑ ҫынсем пур, нумай ӗҫлекеннисем те пур. Суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫ-хӗлне ҫутатнӑшӑн пирӗн ӗҫтешсене те чысларӗҫ. Чӑваш Ен наци радиовӗн корреспондентне Родион Архипова та Тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Шупашкарти Ҫӑлтӑрчӑк ҫиччӗмӗш ача-пӑча сачӗ шӑпӑрлансене кӑмӑлпах йышӑнать. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен лекотекӑна Икӗ уйӑхрисенчен пуҫласа ҫичӗ ҫултисем ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем валли кунта условисем ҫителӗклӗ. Пандуссем, лифтсем тата ытти хӑтлӑх пур. Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе Раҫҫейри ытти регионта та ҫавнашкал ача сачӗсем уҫма палӑртнӑ. Ача сывлӑх енчен чирлӗ пулсан ашшӗ-амӑшӗн ӑна сыватас ҫирӗп тӗллев пулмалла. Ача садӗнче, шкулта вӗсем тӗрлӗ тивӗҫлӗ пӗлӳ илееҫҫӗ. Раҫҫейри урӑх нихӑш регионта та пирӗн республикӑри пек ҫӗнӗ йышши садик уҫман-ха. Сочире ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учреждени ӗҫченӗсен съездӗнче Чӑваш Ен ку енӗпе ыттисенчен икӗ утӑм маларах пынине палӑртнӑ. Эпир кунта иккӗмӗш уйӑх ҫӳретпӗр. Пире питӗ килӗшет. Педагогсем питӗ лайӑх заниматься тӑваҫҫӗ ачасемпе. Дефектологсем, логопедсем, психологсем вӑхӑта шеллемесӗр ачасемпе тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Пурнӑҫри пулӑмсем пирки каласа параҫҫӗ. Килте ларса интерактивлӑ майпа та вӗренме пулать. Ун валли компьютер тата скайп кирлӗ. Что это лук? Овощ или фрукт? Овощ. Овощ. В чью корзинку мы положим лук? Кунашкал садике лекме сывлӑх енчен хавшакрах ачасем Шупашкарта черет тӑраҫҫӗ. Вӑл кунран-кун вӑрӑмланать. Анчах та ку кӑткӑс ыйтӑвӑн тупсӑмӗ пур. Малашне уҫӑлакан тата хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен садиксенче сусӑрсем валли ятарлӑ ушкӑнсем уҫаҫҫӗ. Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденире 29 хушма ушкӑн уҫӑлать. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Николай Яковлев, Республика. Канмалли кунсенчен пӗринче, чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче, Пӗтӗм Раҫҫейпе ӳнер каҫӗ акци иртмелле. Ҫав шутра Чӑвашра та. Чӑваш наци музейӗ те ҫак каҫ куракансене йышӑнӗ. Пурнӑҫ таппи хӑвӑртлӑхне ӳстернӗ май паян чылайӑшӗн культура учрежденийӗсене ҫитме вӑхӑт та ҫук. Ҫавнашкаллисем валли шӑпах ҫак акцие йӗркелеҫҫӗ те. Музейри ӳнер каҫне яланхиллех Сар хӗвел ансассӑн юрӑпа пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех унта литература, музыка тата ӳнер салонӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫак каҫ киносалонра Шупашкар ҫинчен 3D мелӗпе ӳкернӗ фильм пӑхма, вальс ташшине вӗренме те май пулӗ. Кантӑк ҫинче хӑйӑрпа ӳкересси те интереслӗ пуласса систереҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Килекенсем тӗрлӗ вӑйсене хутшӑнма та, дубль музейри экспозицисемпе те паллашма май пултарӗҫ. Эпӗ вара Игорь Поручиков ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерме сӗнетӗп. Чипер юлӑр, эфирта теприн пуличчен.